Nangli ok arlo keso dopik pen nangli se kachelangji aphan kadure do-ikma? Amar Jivan adawai nangli anam kijum pen long-ikji. Amar Jivan adawai lake nangli ok arlo akeso ason do-an ta kepamethek ajakong do. Labangso adawai kelongji adim lake Diphu Bokajan, contact number 7002655078. Dokmoka, contact number 9101681010. Jirikindeng, contact number 9365117925 along sitame long-ikji. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langpher Havar Amei along Rong Ketong Arni katalon pon. Karbi akhei ajutang jubat ansose kapachanji aphan aningkanvang asonsi pining lethot sitame ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langpher Havar Amei atum ahin pen Rong Ketong ajaimek kedeng pon. Aje along, Havar Rong Aje, laso Rong Aje along nangli kevang pen ketheklong ko-ansi aphrang pen kachikirla kedo, lapen kopisi nangli Karbi Anglong arat aphan Langpher aputhak kopisi message nangtum? Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Jutang Asong Havar Amei ahin pen kapatut pon, lapen Karbi Jutang Asong Tiri Pi Amei ahin pen kapinthar pen non an neli ketheklong abangke long 26 ke non pini pen chengpon bomlo. Lapen along tin tame neli kethekdam long neli labangso a-message kelong ateng pulote rat akethuto abang thekim. Pini dak jutang aklam along abangke dak dhorom alam ande, rat chari alam ande, Karbi tangte Karbi. Labangso Jutang Asong ahin Tiri Amei, Tiri Pi Amei ahin pen akemang atengsi along ahavar tin along tame laso ke along. Lasi neli kadokave jasemet dak pini Langpher Havar Amei ang kaparlo pon angtangpi kadokave jutang kachinghon a-Karbi arat aphan kachiningri ke lahelo. Ke pini pen kechengpon labangso Rong Aje ingsamjin pen kepachunponji along bangphutin a-Karbi atum tame cherap chepudun nangji. Lapen la Rong Aje esek kahuri kahoman chebong chingche kavedetji aphan un-an abangke araki ahori mangri ke si keme pusi neli abangke kachiningri. Thik lason thakthak si pini Karbi Anglong adang pu along tin labangso Rong Aje apharman keklem kedam klar-et pen kepachunji aphan neli arnam pharo along aje pini hangsi kadokave Karbi arat aphan neli kachiningri sang neli. Jadi pini ko pini la Rong Aje apa? Aron atang kepathik abang lahelo, isi abangke la Rong Aje esek anuttin sitame Karbi atum deng nangchipundeng nangji. Maphai pakpet sita nangche. Archi nangchingthang nangchingthang nangpathik. Un-an abangke pindeng kechok nangkok pulo. Sa anuttin abangke kaprek kaprek abasai kechok nang un-e betai ne. Tapi somar atum sita pula pohoi ta nangchetheklong nangji. Karbi angthek abangke isi abangke do nangji. Tapi kedo nangvekji aphansi neli abangke kachiningri. Langpher abangke aningkanvang. Penang abangke bang dak EM akehai kabor-i pen la open stage la kethirthit isi permanent ako dilong. Pen hula Sanchong Amei atum aboha tame kethirthit ason pipilo. Si lason thakthak si Havar Amei atin along ta hala dak akethe keding atum cherap chetodun pen klempi puson te lang pusi neli lang lo lapen ke ladak Langpher Havar Amei along akehai EM alam ke paklang lo. Paklang asonthot, anuttin EM atum ta charli dun pu pusi neli. Havar Amei abang pen ke la position si pon di. Non mai ke dam ini lagi la. Ini si kecheng lo. Seta aningkanvang ateng pulote kila base along si dambom hai. Ote dak abangke isi abang lahenlo, Rasinja Aklam Tekelangjun, pen dak Langpher, Boithalangso, Nihang Donsuri, hala atum abang chepatepik alon kechipi. Ya, jongsi arvi arvi jongsi nangphanphe pulote alon doji si neli ketheklong. Si anam aphan chiningrilo. La Rong Aje esek arvi nangphan nangji. Kachepate ason mane nelitum abangke dak son 30 abangke si nelitum pi. Son 30 abang si kachepate abarim lok kachepate pilo. Anpar abangke Havar Amei atum jongsi kopine kebatdunji aning hang pulote Havar Amei atum aja pen. Kadokave aphan tame ilitum ladak ini Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei along katalon lapen arni kevang ako pen ilitum ladak ahirjume pajir practice ta korilo, mane rehearsal ta korilo. Langpher lasi havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan atum sitame nelitum pini pen ilitum la Sanchong atum along ta ilitum humri damlo. Kechengsi asai lasi non kedobom laso angbong pen labang ke chethan kesung keboi ke asai nelitum non nahok ta do. Ponbomlo. Athe lapen ke ilitum pini arni kangsam akhei atum ke baji 5 nanglelo pulo tangte papi hup ason la Donri Kangpu pen chenglok lapen la lasi Sanchong ahem amu labangso kabor-i abangke ilitum la thek muchot atum, ning arong piklo, ilitum matha thek muchot atum, labang le jongsi ilitum la Sanchong atum aphan, ba ladak nangchepatedun atum aphan jongsi ilitum chethan chimum pen jongsi doerlo pulo tangte ilitum kechunchedetji hang alam ave, lapen mesen pen chunponji. Kerap pen ilitum dak Langpher havar aklam, monit atum ilitum ladak keklem kedam labangso along jongsi arong pen kevang, ba nane pen ahavar atum pen nanglangdun pusitame ladak jongsi ilitum keklem kedam jongsi mesenlo pulo tangte halahei amonit atum sitame alanglitum ta chipu nangji je ladak Bolong Khamaji mate Bokle havar along ke lason son son helo keklem. Labangso abang ilitum aphan nangkipupedetji ba nangkipuponpedetji ba nangkiruponpedetji pu alam ave. Lasi main ke ilitum ining cherot khut pen klem nangji, ining chir-et pen klem nangji. Alote labangso akesung doji pu abang ilitum matha damde. Athe aphrang phrang ta ilitum ta klemlo. Ako ladak Lammet Amei ta klemlo. Lapen laso 85 aningkan ke ladak ilitum arajita kenemasi ilitum jutang pendeng sumpot henlo, ilitum amei pi masi ilitum dak masi klemlo laso ahong a-field along ilitum pendeng sumpot. Lasi labangso halabangso pendeng sumpot jongsi kepu pi kalam alilo nelitum pen tanglo kadokave sika kapatir pilo. Athe ladak lasi halaso ahut ta dak political alam ave, monit ta neli pudam un, ladak halaso ahut khai alam ave, ilitum kipidam kadokave sitame ladak abangke ilitum labangso Riso Nimso Rong Aje kipidam ko-an ma monit ke-ong ladak ong nailo halaso abangke, halaso abang political chipudam un. Alam ave pin pensi ilitum lasi abangke labangso non ta ahin abangke ilitum pachun pon nangpo. Lahelo neli ilitum ladak pachun nangri pon kangtung alamthe abangke. Keton kelang, pini lahai atum pen asapso non akasik sak kedo kedo. Athe awe tin si akaprek do apot, lasi ilitum dak kachiri de kenai, lapen ilitum kachepate, ba ilitum ladak arong nangkepidun pusitame ilitum kadokave aphan ta labangso kapaphere detji aphan, ba nangpadunpeji, ba nangpachetongdunpeji aphan ilitum kadokave aphan ta choningri nangpo. Lasi pini ladak